Christmas. Kurat, kripu! Tehtud. Ja veel seda töö ette võtta. Köht kinni. Nii, kus ma olin minema pidingi? Targa jõudu raamatu lahti. No nii. Järgmine sihtpunkt. Kage. Jaa, ma saaks. Väikese kingi eest või? Jaa, kingi eest enda. No ma kingin teile uue talve jõppe. Noo.
Kõige näed lampi viimse. Jõuluvana või? Oi. Mis see vanamees siin kandab? Tere jõuluvana! Tervist! Tere! Kuhu poole minek? Kunessaare poole ikka. Aga äkki saaks ära visata? Vabalt, istu aga peale. No okei, väga hea. No nii, mis sa siin kandad nii või? Ilja. Kuule, tulin jõuluvana mängima. Oi, lastele? Ikka. Kus see jõulupeal sa lähed? Kuskile kooli või? KG-s. Miks sa siin bussi peatuses ootasid? Kuule, ma läksin bussi võigi tülli. Ei ole. Ta arvas, et ma olen kloun. Ma küll üritsin tale vaata selgeks saada, et ma olen ikkagi tõeline jõulumees. Aga näed, ma ei saanud aru. Viskas bussis välja, ütles ja siia. Siin ma olingi siis. Täbar lugu, kuule. Kuule, jah. Aga mis siis ise? Kuule, tulin just vanama juurest maalt. Tõin sealt kartuliid ja võike. Ja et saaks jõulupraadi teha. Kuule, aga kui sa järgmine kord vanama juurde lähed, siis saada jõulumehe poolt tervitusi. Ikka tervitusi. Kuule, ma olen ise seda Auriga keskusesse, et ma viskan su sinna, sobib või? Kuule, jah, sobib küll. Seal on Hesburger ja ma ei tea, sööd juba kehutaisu. Võt Hesburgeri sa? Võt põnd, siis keegi kihutab siin. Oi, mis see olgu? Ei, noh. See oli Madis ju. Ma tean küll Madist. Ta käis minuga koos kunagi KG-s. See oli hea kool, ma ütlen. Ei, noh, siuksele võistel küll kinki jäänna. Noh, oleks ta natuke vajas kihutab, eh? Ei. Kui ma siin eelmine aasta käisin, siis oli siin nend üks auk. Jep. Nüüd on siin Hesburger. Mul ongi juba kõhukinnitust aja. Lapimalt nii pikk teekond siia, et köht juba tühjaks läinud. Ma osan, kui sa sõin Hesburger ukse peal. Väga hea. Kuule, aga okei. Kõik, näed. Sina pääsid kaage jõulud. Davai!
päkapikud on siin kinni hakkama, siis pann võtti käe. Aga nüüd väiks võinaku. Alutuskäikud siin täitsa ära väsitanud. Ah, siin sa oledki! On ikka õige vend? On. Mis see on? See on Hongkongi $10. See on väärt kõva vapi, et te saate endale sellest auto osta peagi. Oi, siit! Ei, oli meeldiv, teie käri ajal. Oi. Ägev. Kas te olete muga? Kas te teete muga? See aast teevad jõulud ära, jõuluvanagrad. Kingi koti võtame kõik endale. Kaagi eesse sa ei jõuan. Kas te teete muga? Mis me ikka teeme? Seda, mida me kõige paremini oskame. Sul on põndek kooli jooksa. Jookse, jõulub, ma jookse! Tere uhku! Jõulub, Anu! Tere, tere, tere! Kule räägi, kes sa tead neid Hongkongi gangstasid? Aah, sa mõtled seda! KG kantsid, makruse kantsid, taga või? Vist jah? Jah, see ghetto, seal ma käin kullega. Puhul kunsti otsusmas. No näed, ma parastasin mu kingi kotte ära ja nüüd ma ei saa lastele kinki viia. Et see on sinnapoole, kaugel, kaugel. Okei, no eks ma võtsin üles leida. Okei. No. Sulle tänud. Ole tänud väärg. Vaatad, see on mulle kinki kõdas. Ikka kõdas, ikka kõdas. Nüüd siin mulle veel eristab. Tuleb nii kiirel ajal. Jaa, jõuluvana kuuleb. Ai,
Ei, ma ikka täna ei jõua tulla. Mul on nii kiire. Mul on praegu siin Saaremaal. Mul on siin Hongkongi maffiaga. Ma pean nende käest kingid kätte saama. Ma pärastan mu kingid ära. Et mul on siin nii palju tegemist. Aga kutsuge keegi teine. Härjapõll on näiteks. Ta võib ka tulla. Okei. No, nägemist. Kes sa siin jälle istud mulle? Tommi või? Jaa. Kas jõuluvana? Jaa, kuulen küll. Kaugel olete juba? Ma väga kaugel ole. Kohe vast jõuan. Ja siin kõik ootame. Ma kohe varsti jõuan, mulle peal ainult natukene aega. Läheb aega veel. No kena, aga kiirustage. Meil on rahvas koos. Jaa, kõik on korras. Ega on jama siin jälle. Kurad, küll, noh. Kõik mõtku helistavad, noh. Kiir aeg ka veel, noh. Ei saa aru, noh, kus see nupp nüüd oli, noh. Oh, korras. Jaa, mis ei kannud keegi. Seal on majas. Seal oli ikka normaalselt, sai üles pekstud kõik õnnad. See pani imigena aste ära neile. See seal oli? Ole matmärk, ole matmärk! Ma pean kingid ka käesse viima. Mul juhtus selline jama lugu, et käisin enne ühtede naistega väljas. Tegin paar õllet ja siis läksime sauna. Võtsime laval viina ja pärast seda läks pilt eest ära. Järgmine hetk kärkasin vannist ja till oli läinumis läinu. Mürka raskelt närvis juba, et ma jälle tilli ära kaotasin. Ehk sa saad mind aidata vana? Nukub njetu ju. Jaa, võtta sa tilli üles otsida. Ei, ma aitan siin. Mõtta nüüd mind muidu maha. Kurat, ma pole elu veel nii palju jooksnud, et